CNN Türk ekibi olarak bir kez daha İsrail'in bombaladığı Beyrut'un güneyindeki Dahiye bölgesindeyiz. Burası Hizbullah'ın kalesi. Binlerce kişinin yaşadığı Dahiye bölgesi günlerdir İsrail'in hava saldırılarıyla karşı karşıya. Yıkık dökük bir bölgeye dönüştü adeta. Hemen arkamdaki enkazı görüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde İsrail'in saldırısı sonucu işte bu hale geldi. Birçok bina zaten enkaza dönmüş vaziyette. Oluşan o hava saldırısıyla oluşan derin çukurları görüyoruz. Şu an Dahiye bölgesi bir hayalet kente dönmüş durumda. Binlerce kişi Dahiye bölgesinden çıktı. 500 binden fazla nüfusu olan Dahiye'de siviller evlerini terk etmek zorunda kaldı. İsrail yapmış olduğu saldırılarda gerekçe olarak Hizbullah'ın mühimmat deposu, cephaneliklerini gösteriyor. Bu yaptığı saldırılara gerekçe olarak Hizbullah hedefleri vuruluyor diyor, ancak çok sayıda sivil hayatını kaybetti Dahiye'de. Evet, enkaza dönen noktayı görüntülüyor kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu. Bakın burada bir otel var. Hemen gösterelim. Golden Plaza yazıyor. Bu otel de İsrail tarafından vuruldu. Hemen arkada bir binayı görüyorsunuz yine. Birçok nokta işte bu halde. Burası Hizbullah'ın kontrolündeki Dahiye bölgesi ve adeta küçük bir Gazze'ye dönüşmüş vaziyette. Kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu enkazı gösteriyor, enkaz yığınlarını gösteriyor. Bakın burada kocaman bir yine yapı vardı, bina vardı, yerle bir olmuş vaziyette. Hemen sol tarafta yine 5 katlı bir bina küle dönmüş bir vaziyette. Dahiye bölgesi enkaz yığını. Sürekli zaten dumanlar yükseliyor. Sürekli İsrail tarafından hedef alınıyor Dahiye bölgesi. İsrail yapmış olduğu saldırılarda gerekçe olarak Hizbullah hedeflerini vuruyoruz dese de işte burada binlerce kişinin yaşadığı binalar, evler var ve siviller de hayatını kaybetti. Evet, Dahiye'den görüntüler ekrana taşıyoruz. Bir yandan da şöyle gösterelim. Tabii burası çok uzun yıllardır Hizbullah'ın kontrolünde ve bir yanda Dahiye bölgesinde birçok noktada Hasan Nasrallah'ın görsellerini görmek mümkün. Yine Yasin Kamaloğlu gösteriyor, bakın Hasan Nasrallah'ın bir resmi var orada. Diğer tarafı şöyle gösterelim. Hemen o ileride de yine Hasan Nasrallah'ın posteri var. Birçok bina yine zarar görmüş vaziyette. Hemen karşıdaki bakın binayı gösteriyoruz. Camları kırılmış bir halde. Merkezde zaman zaman suikastler yapıyor İsrail ama ilk defa binaları yıkarcasına çok büyük bir saldırı gerçekleştirdi. 22 kişi hayatını kaybetti, 100'den fazla kişi yaralandı. Yani merkezde de saldırılar devam ediyor ama Dahiye bölgesi, özellikle Dahiye işte bu hale geldi. Adeta küçük bir Gazze'ye dönüşmüş durumda. Enkaz yığınlarıyla çevrilmiş vaziyette adeta. Zaten şu an %80-90 artık boş, hayalet bir şehir gibi. İnsanlar daha güvenli noktalara gitmeye çalışıyor. Ama artık hani Beyrut'ta, Lübnan'da güvenli bir nokta yok. Bakın Lübnan'ın güneyi, İsrail-Lübnan sınırı. Orada zaten sıcak çatışmalar devam ediyor. Hizbullah ve İsrail askerleri arasında güneyde sıcak çatışmalar devam ediyor. Kuzeye baktığımız zaman kuzeyde de yine Suriye-Lübnan sınırı yine vuruluyor İsrail tarafından. Geçtiğimiz günlerde bölgeden ayrılmaya çalışan, Suriye'ye geçmeye çalışan sivillerin göç yolu vuruldu İsrail tarafından. İsrail o saldırıya gerekçe olarak şunu söyledi. O hat üzerinde Suriye'den Hizbullah'a giden silahlar vardı. Yer altında tünel vardı. Biz oraya vurduk dedi. Yani orada kocaman bir krater açılmış durumda. Dolayısıyla kuzeye bakıyorsunuz, kuzey vuruluyor. Beka vuruldu. Lübnan'ın güneyi zaten İsrail'in saldırılarının hedefinde. Güneyde Hizbullah ve İsrail askerleri arasında çatışma devam ederken İsrail
kara harekatını sürdürüyor. İstediği ölçüde ilerleyememiş olsa da bölgede şu an Lübnan'ın güneyinde ve Hizbullah da bir direniş sergiliyor. Güneydeki durum böyle. Çatışma devam ediyor. Kuzeye çıkıyorsunuz, Suriye-Lübnan sınırı, orada yine İsrail'in saldırıları oluyor. Beka'da oluyor. Başkent Beyrut'ta, işte şu an Beyrut'tan yayınımızı gerçekleştiriyoruz, Dahiye bölgesinden. Ama Dahiye bölgesinin dışında da Beyrut'ta merkezde hedef alınıyor. Ve BM barış gücünün görev aldığı ülke burası. 2006 yılından bu yana BM barış gücü bölgede konuşlanmış vaziyette, güneyde, Güney Lübnan'da. Ama İsrail barış gücüne de ateş açtı. BM askerleri de hedef alınıyor zaman zaman ve 5 asker yaralandı. BM barış gücünde görevli askerler yaralandı. Yani gördüğünüz gibi İsrail durdurak bilmiyor. Şimdi Dahiye bölgesinden sıcak görüntüler ekrana getirirken enkaza dönüşmüş bir kenti şu an görüntülüyoruz size. Sivil kayıpların arttığı, Hizbullah'ın kalesi Dahiye bölgesinde artık yaşama dair bir belirtiye rastlamak neredeyse artık mümkün değil. Zaten binlerce kişi çıktı. 400 binden fazla kişi Suriye'ye gitti. Zaman zaman size uzaktan bombalanan Dahiye'yi gösteriyorduk. İşte bu sefer tam da içindeyiz. Bir kez daha girdik Dahiye bölgesine ve enkazları görüntülüyoruz. Kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu'yla beraber. Hasan Nasrallah'ın bakın birçok görseli var. Yine bölgeden çıkmaya çalışan insanlar oluyor. Bakın hemen arka tarafta da yine Nasrallah'ın, ki 27 Eylül'de hayatını kaybetti İsrail'in saldırısında. Yine Hasan Nasrallah'ın görselleri var. Zaman zaman Hümeyni'nin ve İran'ın dini lideri Hamaney'in görsellerini de görmek mümkün. Şu an bu görseller birçok noktada var. Şimdi biz tabii sıcak görüntüler aktarmayı sürdüreceğiz. Çünkü bölgede bombardıman sesi durmuyor. İsrail'in İHA'ları keşif ve gözlem uçuşu yapıyor, istihbarat topluyor. An be an Lübnan'ın tepesinde İsrail'in İHA'ları, hem Dahiye çevresinde hem başkent Beyrut'ta birçok noktada o İHA'ların sesini görmek ve duymak, o sesleri duymak mümkün. Bakın bir kişi daha gidiyor, hemen arabasına eşyalarını koymuş, yerleştirmiş. Bir kişi daha ayrılmaya çalışıyor. Sürekli bir göç hareketliliğini görüyoruz zaten. Ve şu an için çok gergin bir ortam var. Sadece Dahiye'de değil. Hala biliyorsunuz Hizbullah lideri Hasan Nasrallah öldürüldükten sonra Hizbullah'ın yeni lideri seçilemedi. Bir yandan şu an için Hizbullah'ın başına geçecek yeni isim belli değil. Çünkü o yeni ismi de İsrail hedef alıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Haşim Seyfettin'e yönelik bir saldırı yapıldı. Ölüp ölmediğine dair bir açıklama gelmedi ama önemli bir isimdi Haşim Seyfettin Hizbullah için. Şimdi kim olacak peki? Bu bir muamma. Hala Hizbullah'ın başına geçecek olan isim, kişi belirlenemedi. Bir yandan Hizbullah'ın içindeki çok kilit isimlere suikastler devam ediyor. İsrail'in saldırıları devam ediyor. Bir yandan başkent